Hello, muntina um nam mite ho jouse, lemna kahin nei kit un. Tuni khoa dingin jong thuman tam, lunggim hinkho hi machalna ahidem ti Eimi Times editorial a konin thuman tam ana ngai kit u hite. Mihem lhingset khat a hung peng, lunggim khalou hel koima umponte. Mihem khat in lunggimna anei tengle, an neh tui don jong akhohsah ji tapon, kisuhthenga lippel a um ding jong angaicha ji tapoi. Ama le ama akigel in, abang loi chun solution ding gel sangin, ama le ama akigel in, abang loi chun solution ding gel sangin, ama le ama hinkho kisuhbeina ding chan ageldoh jin ahi. Mihem khat in achunga pohgih anei teng, lunggimna hi lhung ji ahin, hiche hi deilhen jeh jong ahipon. Ahinlah phat chesa a thil kibolkhel jeh ham, ahilouleh ahung lhung ding thilpha ngaitona jal a lunggimna hi lhung thei ji ahi. Mihem khat chu ahung lunggim a ahile, hiche pet chu alhoh kichep pet ahi tia jong gel thei ahin. Ahinlah tohgon pha jong gel ding ngaito louva, chule phat chesa a ana thilbol ho jong kisihna nei chom louva, lunggim hi tahsan jong athoh jou pon, aphatchomna jong aum behseh poi. Ajeh chu lunggim hinkhoa kona hi eima maban kalson ding dan kigeldoh angaiyin, ijemtia eiman igeldoh joulou jongle, lunggel thei ingam sung khat le ni kidoh a, hichea kona chu tohgon kisem aphai. Chule lunggim kiti jong hi jat chom chom a khan thei in aume. Isei tah ma bang uva, lunggimna a kon lampi thah jong geldoh chom lou, aman jong ima bolgo deh lou ahivanga, lunggim toh kikhen theilou kiti hi, abang loi chu thaset jeh jong ana hi nom jin ahi. Ajeh chu ahahsat akihet, hahsat peilhahna dinga kalson ding ngapcha deh lou. Mi umchan ochatna ngan a dim ti ho jong hi umda ahipoi. Mihem hindan akibang pon, abang loi chun alunggim phat le phatechan akingaitoin, alunggimna mun a kon sochatna ding tohgon akisemin, hahsa lheh jongle hiche tohgon chu anung ajuiya asot apal thuchom hile, nikhat le kihuhdoh jou ji ahi. Mihem abang loi chu chingthei mama jing, lunggimna thei tohkhah ding tijatna a limgeh a hinkho mang jong aum kit e. Ahinlah hitobang mi hi tamlou maithei ahin. Chule hitobang ho hin thil thah lamdoh anei lhom jep u abang jin ahi. Ajeh chu mihem khat in lungtup anei a, alungtup tohdoh tei ding agonna lampia chu lamto themkhat beh ajot angaina jong um ji ahi. Alhangpin mihem khat chu alunggim teng panpi angaichat tina ahi kit in, avangpha ho chu akai ding le atosot ding ana um jin. Ahinlah hitobanga chu mihem tampi hi akai ding le atoson ding ana um ji lou jeh ana hi kit in ahi. Chukit le eikai ding le toson ding aumlou ikihet a ahile, eima changa iti kalson ding ham jong kingaito angai kit e. Mihem hi lungput le hinkho mandan jong akibang kit pon. Abang loi chu phat chesa ana phat mandan kitup lou jeh a, ama le ama kihuhdoh joulou jong ana um thei kit e. Chule lhoh kichep jep le lunggel ngaitona kigel lha thei jong aum kit in, amaho chun lunggimna ato teng uleh, achesa tulai le khonung ding angaito uva, sochatna ding lampi khat chu akigeldoh kit jiu ahi. Lunggimna hinkho ngapchat lou jeh a, kipa golnopna ngan a hinkho mang ho jong aphatna chan um jongle, achunga pohgih chu suhlhap ahilouleh, akipana chu asot deh ji pon. Hetman lou kah in akipana chu loulai molhoi pah bangin achul kit ji tan ahi. Tekahna in kisei le, Jesu Christa chu cross a khat beh ahi kona chu, nasatah a lunggimna anei ana hi. Ahinlah khat beh ahilouleh, akingansena alolhin lou ding jeh a chu, aman jong hiche lunggimna chu akimaitopi ahitai. Tunia leiset mihem in hiche kimaitopina dinga chu, kigellhuhna khat anei angai kit e. Chule kigellhuh theina dinga chu, ngaitona giltah neiya anungjui ngam angai kit in. Golseh a kongkal ho toh tekah kit leu hen, nakongkal ding chu feet 5 a sang ana hile, nang feet 5 val a nakichop sang ngai ding ahin. Chuche hilou a feet 5 ma a chu nachop le, hiche kong chu nachop joulou ding ahi. Mihem hinkho tamtah, hiche lunggimna muna kon kiheidoh ji ahetlou jeh a, Hinkho mantam tah a kichan jong ana um jing ahi. Mihem in geldoh ding le het a pha khat chu, boina le lunggimna jouse hi hoilai ham khat a chu asuhlhapna ding um sohkei ahin. Hiche chu kigeldoh ahilouleh kiholdoh ding, ahilou jongle midang kithopina thum ding, jachat le kiphatlam bol louhel ding aphai. Hinkho mantam tah hi thil khat beh boldohna man ding ahin. Hitobanga chu boldoh nei inge itile gunchu angai e ti chu. Tuni khoa dinga thumantam, lunggim hinkho hi machalna ahidem ti Eimi Times editorial a kona ihin phondoh theiu hichan chu hitante.